Kenapa ya? Kok jarang banget sih orang-orang ngomongin kucing yang suka makan sayur? Padahal ya, itu tuh gemesin banget tahu. Beneran deh. Nih ya, si empus-empus lucu ini bukannya makan ikan. Malah lahap banget makan brokoli, wortel sama kacang polong. Siapa sangka coba, kucing aja ngerti makanan sehat. Nah, makanya kalau besok-besok kamu lagi enak-enak makan sayur, jangan heran ya, kalau si empus di rumah ikutan pengen nyobain. Kucing suka sayur, emang paling keren. Ingat ya, teman-teman kucing aja tahu loh, sayur itu emang paling enak dan bikin sehat.